Ya, tabi peninga. Selamat kitai betemu baru. Selamat beperindang. Lalu selamat ninga ke cherita ba Panggau Pengingat Channel ke pagi tu. Nyadi endang munyi ku aku. Anang irau kita ke bisi dedunga ba ruai aku dia. Laban aku tetap datai, tetap merindang kita tiap hari enti nadai utai nanggul. Ukai tak tiap hari aja baka tu, nyau udah berapa iti sehari deh kenatai ka aku ngagai kita. Nyadi arap ke kita enda lejuk semampai teperindang lebuh maya ke ninga cherita deh kenatai ka aku. Taja pan bisi mega cherita ke enda entu manah dinga kitai tang kati ku enggau aku sigi nerus ke iya laban nya nyau udah telabuh de tusi aku. Nyadi ba aku manah magang meh cherita nya. Nya kebuah aku ka ngenatai ke iya tang lain ke ba peninga enda pia ku kita. Kita ke ninga lebih agi nemu ni bagi ke manah ni bagi ke jai tang aku tetap deka ngenatai ke cherita ke diberi orang ngagai aku. Sema nyu nadai agi ila cherita ke kumbai orang ke enda entu manah pa ambih deka natai ke aku ka disapu ku magang enggai ke nadai didinga enggai ke nadai kena kitai beperindang pia ku aku tu deh. Tang kengka ke udah diberi orang ngagai aku tu tak beketu magang tang rindu ke ati asai aku lebuh maya aku ke macha iya. Nyadi iya. Nyau pulai kitai ngagai cherita ke deka dikenataika aku ngagai kita ke pagi tu ba Panggau Pengingat. Peninga penatai aku ke pagi tu ka nampung ke kita cherita ini kitai jentang tu ba tusun ketujuh. Nah. Nyau udah seminggu cherita tu. Laban nya nyau udah numur tujuh iya siti sehari deka datai ka aku ne pia iya. Nyadi seminggu meh reti nya. Nyadi tusun ke enam nyin kemari kitai sama bela ninga cherita jentang tu deleka ka aku nangka bala sida jentang serumah. Ke debantu bala ari Rumah Rumpang udah mujur amat ngelaban munsuh ke nguji ka ngalahka rumah sida iti. Kenu ko cherita nyampau munsuh tu ke ngenataika diri ngagai sida iti tang nyampau ga iya ke udah lari iya ke enda ulih sida iya laban sengaja enda digagai bala sida iya. Laban munsuh mayuh ga ke udah mati lebuh maya ka nguji ngalahka rumah sida ke besatup enggau jentang maya jentang ke siku aja gaga enda sida kumbai sida iya ulih tangkup tangkup maya jentang nya ke nurun mandi bebasu nyau. Kumbai sida ulih tangkup jentang nya tang menya meh sida iya ke nyau rebah laban ini kitai jentang tu suba. Nadai sida nemu jentang nya ketegal kering deh. Laban tai indu. Ni ne gaga sida ngagai nya kumbai te ulih tangkap. Nyadi pia mega bala iya ke merau ke dudi bisi menua buah perau kenu ko cherita ka ngelaban sida iya kia tang nyu ditangkan ke orang ke rumah rumpang iya ke merau ka. Nyadi nyu ambih ga laban sida rumah rumpang nya tadi. Nya. Puas amat ati sida rumah rumpang tu. Laban kebuah puas sida iya nyau bisi bedengah meh. Taja pan sida tu ke orang ke datai mantu ke iya dudi meh nya. Nyu ka enda ampit da. Enti sebuah perau enta dulu niki tadi pelaba kena ampit sida iya ambih nya laban sida bundan serumah nya. Nyadi bala sida ke ari rumah rumpang iya ke bedarat nya tadi nya enda ampit kenu ku cherita neh. Munsuh nya udah nadai agi. Nyau ngayah-ngayah sida iya. Meda orang ke dulu nya bedengah magang. Sida iya ke bedarat tadi lalu enda ampit neh. Nesal ke bedarat tadi. Pama enti bela merau pia ko enda bisi enggau bedengah. Pia deh ko bala sida nya tadi. Tang kati ko enggau. Ukai nasib kitai bedengah maya nya meh nya. Nyu isin agi ga sida tu ninga. Sida ke serumah nya madah. Bisi munsuh ke ngerarika diri ngah darat pia deh ko. Hah. Ati nitih ke ati tu tak titih ke nya gagai nya pia deh ko. Tang sida iya ditagang orang ke rumah Bundan nya awak ke dulu. Awak ke sida iya idup. Awak ke sida gemu pia deh ko tuan rumah Bundan. Sida iya pen empai nemu kitai berani amat sida nya udah berapa kali nguji nguji kediri ngachau menua kitai kitu. Iya ga tak bidik amat. Tak rumah kami tu belama tapat. Kami agi ba nanga sungai suba. Apai tudah jentang ga dibunuh sida iya enggau menyadi jentang kedua iko. Nyadi. Pulai kami kitu nyau rumah kami tu ga betapat ke baru. Rumah kita nya baka ke bisi engkerabun. Pia deh ko tuai rumah Bundan. Baka ke nundi sida rumah Rumpang nya, nya munggal. Maya ke ngentak ke rumah ngiga paung burung ke manah ngicha ke enda dipeda antu jelu. Ngika ngicha ke enda dipeda utai ke jai rumah kitai. Pia ga ko tuai rumah Rumpang nya. Nemu gia nyaut kenu ko cerita. Empai kita udah kita kena. Laban munsuh ukai empai sida. Nyadi kenu ko cerita kepuas sida ke bekenya. Orang ke datai dudi nya tadi bala sida ke ari rumah Rumpang ke bedarat semampai ngembuan ati ke enda puas. Laban meda iya ke merau nyu bisi dengah magang Orang ke ba rumah Bundan nya udah bulih pala magang nya. Tang iya ke pala iya ke ulih orang ke ba rumah Bundan ukai semua nya dengah sida iya empu. Mayuh agi ke dibunuh jentang sida tang mumpung aja. Iya ke nendit-nendit jentang enggau kaki tekenyit ninga jentang nya ke mayung nyu luput sida nya. Laban panjung jentang enti iya didinga munsuh. Endang munyi nital. Dini deh berani ke nital. Aa nya kebuah munsuh nya mayuh endar ulih dini indik jentang deh. Agi ke jentang tu tegal. Nadai sida nemu penegal jentang nya ke bekenya deh. Sida semina nemu jentang nya ke indu angka nya nasib munsuh nya ke ulih pia deh ke orang ari rumah rumpang. Orang ke rumah Bundan nya bekenya. Nyadi sida tu kenu ku cherita laban ke orang ke bedarat nya tadi enda puas ati kira bisi menua tarang udah nya kenu ko sida iya lalu baum ngagai orang ke ba rumah Bundan nya datai magang orang ke ari rumah Rumpang nya. Nyadi aum sida tu. Debai orang kena puas ati nya. Tang taja pa orang kena puas ati ngempu aum tu, orang ke ba rumah rumpang ka enggau magang-magang laban ngasaika diri udah mujur ngelaban munsuh kenu ku cherita. Nyadi sida iya lalu bejalai ngagai rumah Bundan. Datai ba rumah Bundan, rumah Bundan sigi ka nemu-nemu utai ke debai sida tu. Rumah Bundan lalu ngelalu ke sida iya. Rumah Bundan enggau ati ke senang nyambut penatai bala sida nya. Nyadi tuai rumah Bundan baka kena nemu lalu nanya ke nama pejalai baka ke bisi utai ka dipadah. Bala kita ke ngenatai kediri kitu enda ke nya salah bejalai tang engka bisi pejalai ke ka beguna ke ka jampat betemu kami nyamai ke udah nemu ngambi ke nyendia ke utai ke nama utai patut ke dipinta betanya kita. Pia deh ko tuai rumah Bundan nanya bala ari rumah Rumpang nya ke bejalai kia. Nyadi kenu ko cherita maya nya laban aum nya udah dikaum ke sida ba rumah Rumpang din dulu. Nyadi tuai rumah lalu bejaku. Ih unggal. Pia deh ko tuai rumah Rumpang. Bisi meh pejalai tu deh. Asai asai ke beguna amat meh tu. Enti kitai sama setuju utai ke dikaum kami, nyadi penatai kami sebuat tu kitu. Sebedau kami kitu, utai tu udah dikerandau, udah dikaum kami din dulu. Nyadi bala kami sebuat bela setuju ari nya kami nyau natai ke rempu kitu. Nyadi sekali tu ka ninga ke jaku tebah ari kita tu. Enti aum kitai tu. Udah mansau semua udah setuju magang uhh nya baru kitai nyamai ngereja iya. Nyadi beketo tu unggal. Laban bala ke mayuh enda enda puas ati rumah tauka menua kitai tu selalu enda deruga orang. Tang kitai tu nyu baka batu tungko te enda nemu begiga ke orang, enda nemu bebalas tauka ngiga dini menua orang ngachau kitai nya. Gaga enda sida iya. Deh ketawa ke orang meh kitai. Taja penda mayuh kitai udah dengah depupuk orang. Tang enti dipupuk baka nya belama nemu meh kitai tu ambih. Enda nyumbuk enda ngetuk kitai. Enda matuk. Pia deh ko tuai rumah rumpang. Ari nya kami sebuat tu datai kitu ka ninga ke runding kita ka ngemai kita ngiga munsuh ke bangat berani amat napat kitai kitu udah berapa kali. Nya ngambi ke sida nemu jera ila. Enti udah de kereja ke kitai, udah de serang, udah de kayau kitai. Nadai sida nya bangat kering. Dek meda kengka kena lari ni deh. Pia deh ko tuai rumah rumpang. Ari nya tak peransang amat meh kitai ditu. Ngambi ke sida nya ila nemu jera. Enggai sida ngelaban uchu ambu ichit wit kitai ke dudi hari. Pia deh ko. Tuai rumah Rumpang bejaku enggau tuai bala sida ke ba tuai rumah Bundan. Nyadi kenu ku cherita, orang ke ba tuai rumah Bundan endang sigi setuju magang. Endang sigi amat ka magang-magang. Nya nama deh sida nya udah nyaut setuju ka kenu ku cherita. Nyadi endang baka ke ngelama tu meh. Jentang. Laban iya ke indu. Iya sigi madah diri nadai enggau sida iya laban nadai ga enggau indai aku ditu. Kita ke nemu ukai nya bisi orang. Enti baka menyadi aku agi bisi suba nadai meh ku ensayau iya ke enggau enggau kita. Laban sida ke ngayau nya laki magang-magang nadai indu. Pia deh ko ari nya Jentang tadi madah diri enda enggau sida iya. Nyadi ninga Jentang ke nyebut diri enda enggau dia meh tuai rumah Bundan enggau tuai rumah Rumpang sama bejaku eeh endo nadai ngawa nya baka kami tu ke ngemai kita ditu sigi enda ngemai orang indu tang ke engka orang ke laki iya ke ka enggau sigi dibai. Tang bisi mega ditinggal ke ngambi ke bisi nyaga rumah kitai enda nemu angka bisi utai ke ka ngachau kitai lebuh maya kami ke nadai ditu ulih ga ngemai kita lari. Pia deh ko sida nya tadi deh. Nadai kami tu ngemai deh endo. Nemu kami indu dini kala enggau orang ngayau deh. Iga ga kitai nyau nyadi ke tulang orang indu. Pia deh ko tuai rumah Bunan enggau tuai rumah Rumpang tadi. Kenu ko cherita. Amat munyi ko kita nya aya pia ko bala orang ke bukai ga unggal. Sigi nadai meh kitai tu ngenyadi ke tulang orang indu ke enggau kitai. Malu ga kitai dek ketawa ke orang ngayau orang indu ke debai baka ke nadai ga kitai ke laki tu. Maya ni kitai ngangkat kediri enti nyemangat ngandal ke orang indu. Enda malu kitai. Baik alah baik enda kitai ke laki meh nyatup ti nya munsuh nya. Orang ke indu nya patut dilalai ke nya. Patut dilindung. Kitai tu ke nyaga sida iya. Pia deh ko. Sida iya dia deh besaut amat manah penemu sida dia. Nyadi enti kitai nyu ngemai bini kitai nyu ngemai orang ke indu ngayau legi kitai nyu enda telaban ke orang nyu nyaga sida iya nyu ngeribat kitai. Pia deh ko. Nyadi nadai patut debai sida nya ngereja pengawa ke beketu. Ditu sida iya. Pulai kitai nyambut utai ke ulih kitai. Manuk lauk manuk asi ke kitai ngintu penatai kitai. Nya pengawa sida kinu. Pia deh ku sida enta deh. Nyadi kenu ku cherita setuju magang meh sida iya. Nadai ngemai amat nadai debai jentang te. Jentang empu penengah nyadi sigi madah empu. Iya sigi ukai orang ke enggau orang ngayau. Tang enti orang ngachau sida kia enggau naka ulih mih ngetanka rumah pia deh ko. Nyadi maya nya kenu ku cherita aum sida tu mansau udah ka magang meh sida iya dia sida tu lalu nimpuh hari. Nyadi sida tu ke ngiga munsuh nya tadi kenu ku cherita sida tu enda merau sida tu. Sida tu bedarat. Laban sida iya enggai merau, anti dik merau, pejalai dik tentu nengah sungai. Nyadi nyamai endur orang ngipa dek. Enti dek ngerari kediri. Nyamai digiga orang tak nuju sungai nya aja. Sumpit orang ulih entua. Enti tu tua rari ne pia iya. Ari nya sida tu enggai merau kenu ko. Nyadi kenu ko cherita perau munsuh udah bisi bapa iti dia ba rumah sida jentang nya tang meh sida sigi enda ngena nya laban nya amat meh nya perau kena orang ngayau jentang tu ukai nya pengayau deh enda pengayau jentang tu. Nadai siti suba udah tarit jentang ngagai baru rumah iya perau suba. Nyadi. Maya nya kenu ku cherita, aum sida iya mansau, sida iya pan lalu nurun. Jauh pejalai tu. Nyadi penurun sida tu endang nepat ke bekau pantap orang ukai enda munsuh bisi ngerari kediri dulu suba. Nya ke bekau titih enti bisi bekau pantap nya kini ke tunga patah daun, kini ke tunga jalai nya sigi digiga sida napat ke nya belama. Pia ko. Pia ko pejalai sida tu. Nyadi leka kitai dulu. Sida tu ke nurun ngayau nitih ke bekau munsuh ke ngerari kediri ari rumah sida Bundan nya suba. Diatu kitai nyu ngenang bala munsuh ke rari nya suba. Nyadi kenu ko cherita mayuh ga sida tu ngerari kediri. Sebuah perau. Enti iya perau panjai deh sigi perau nyakai mayuh bala orang nya. Nyadi sida ke ngelari kediri sida iya baum amat pama meh sida dia. Tang enti dipupuk kitai ba rumah sebuah-sebuah nadai sida nya nakal laban kitai. Tu laban orang ke nyu datai magang-magang rumah kari ili bisi datai nulung sida kia nya kitai kena entu tan. Pia deh ko. Nyadi enti iya bela besatup enggau kitai betunga mua baka nya enda sida iya tan laban kitai. Pia deh ko bala munsuh enta deh. Bala sida ari tuai rumah Sutap enggau tuai rumah Wan tadi. Nyadi kedua tiga tarang tu deh ketu ke dulu pengawa kitai tu laban ke udah enda mujur nganti bisi mimpi ke manah agi ila dia baru kitai nurun baru tang kitai anang nengah jalai ai agi. Tu jalai kitai ke mulai kediri kitai ke ngerari kediri tu. Nya tapat kitai baru ila. Malu amat kitai tu alah laban sida nya. Kitai meda pendiau rangkal kitai tu ukai tememit kitai tu. Nyu bela kering magang nyu beteregah nyu baka remaung tau alah laban rumah ke baka rumah sida nya. Pia deh ko bala sida Sutap sida Wan kenu ko cherita sida tu ke begulai din. Mayuh sida tu udah mati enti kita nemu. Tang sida iya amat ngembuan ati ke enda nemu putus enda leju enda badu ati ke berani agi ka napat ke menua kitai Iban nya lebih agi rumah Bundan nya kenu ko. Aaa nama deh sida tu besemaya. Ka ngetu kenu ku cherita. Nyadi rumah Sutap enggau rumah Wan tu sigi enda jauh tu ari pangan diri deh. Sema jaku deka ngau ke nya ulih nyaut meh orang ke ari rumah Wan nya. Angka nya betimpai rumah sida tu orang ke begulai deh. Nyadi kenu ku cherita sida tu tadi jampat da. Bisi purih bisi puntih deh. Nadai entu lama laban nyuka tiap taun sida nya ke bisi orang baru belama datai deh beranak deh sida tu beteresak laban sida ngasai ke nadai mayuh tubuh sida tu tang mah sida iya nyu baka ke ngerumban ngisi menua sida enggau bansa sida nya sida nya jampat enggau beranak beteresak sida ke nurun ngayau nya suba pan mayuh nyadi ke agi tinggal din mayuh. Nyadi nyu perisik enda ba menua sida nya dia. Orang ke baru mayuh ja jampat mansang meh orang tu. Orang kelia pama mansang ukai besai tubuh kenu ko. Angka sida tu suba bisi kala udah dai dek kachau orang deh nya sida tu nyu ngaga pengaga deh. Kilang sida tu manah. Nya nama deh kenu ko cherita nyau lama sida udah diau dia bapa bulan meh udah nya. Sida iya empai bisi ati ka mansang baru ngagai rumah sida Bundan ngagai menua kitai Iban kia kenu ko. Laban agi ingat sida ke udah enda mujur. Ka agi nganti dulu. Nganti mimpi tau ke burung ke manah. Bini enu kenyap ke manah aaa maya nya baru kitai baum baru. Pia deh ko iya. Laban mayuh bala sida ke udah ruat deh udah abih mati laban orang ke ba rumah bundan suba dini deka ngetu dulu kenu ko. Nyadi kenu ko cherita maya nya orang ke enda enggau suba orang ke benung baru berangkat-berangkat bujang meh kenu ko mayuh nya dia tang sigi enda dibai sida iya. Sida ngiga orang ke atas atam orang ke tetuai agi. Orang ke tuai mata tudah iya ke nya kurang ah sida ngemai uji tu orang ke nembiak nya dibai sida suba. Enda mujur sida. Nya orang ke sigi lanchat agi meh bala ke nembiak. Ukai baka kitai ke tuai ne pia iya. Tang sida iya maya nya silap kenu ko bala sida rumah Sutap enggau rumah Wan nya. Nya nama deh sida iya amat diau nadai mindah kin kitu kenu ko. Nyadi deleka kitai dulu meh sida tauka ngendiau kediri nganti mimpi tauka maya ke betul endur sida ka nurun baru. Enda jerak ga sida iya. Diatu kitai nyengunang bala ke ari rumah rumpang enggau rumah bundan iya ke nyidi bekau sida ke ngelari kediri suba. Makin lama agi nyu makin semak agi sida enggau menua. Sida tu bejalai lama ukai te setarang dua. Sida dua sida tu ngenatai kediri ngagai menua orang nya kenu ko. Nyadi bejalai meh sida iya nyau ke puas sida ke bejalai bukit namu ko bukit tiki bukit turun meh nya macam ne pejalai sida iya. Tak ni aja asal bisi tepeda ke bekau pantap sigi dititihka. Reti nya, nya meh jalai orang suba deh. Pia deh ko tapat ke belama utai nya kin. Nya nama deh. Maya sida ke nyau udah bisi berapa tarang kenu ko sida bejalai dia meh sida iya lalu tetinjau ke siti menua. Nyadi rumah orang ke ba endur nya dipeda sida iya. Ari jauh sida ke ninjau nya ari bukit nya tadi deh. Dipeda sida endang sigi bakup-akup rumah dia tang meh bela rumah sida pemanjai. Enda baka rumah sida Bundan enggau Rumpang tu jauh ari pangan diri tang dinga panggung tawak. Nyadi orang nya dinga kangau begulai sida rumah dua iti nya dipeda tang meh nya rumah iya pemanjai. Ari nya kenu ku cherita. Bala tuai rumah Bundan enggau tuai rumah Rumpang meda utai ke dituju sida menua munsuh meh nya pia deh ko. Tang merumah orang nya bangat panjai amat iya ga dua iti nya dia. Hah. Amat bekeni mengalah ke rumah nya. Kitai tu baru berapa aja tubuh kitai tu. Pia deh ko sida iya. Ka beratus tubuh kitai tu enda betan enti laban rumah dua iti nya memanjai nya iya nya nyu bekup-kup nya dia pia deh ko dipeda ari bukit tadi. Nyadi kenu ko cherita tuai rumah Bundan lalu bejako. Eeh bayak ke panjai bayak ke pandak kitai ga endang sigi ngiga utai ke delaban utai ke dikayau. Satup aja meh. Laban aja meh nya. Nasib nya deh. Kitai ada suba enda bedua kali. Sekali aja enti mati mati idup idup. Orang baka nya meh enti iya mati laban kitai nadai meh tau idup baru. Pia ko. Nadai utai ke nangi nya kitai enda sigi bansa ngayau kitu. Kitai ke ngayau tu sigi enda enda nemu rempu idup pulai kitai ila baru kitai nemu rempu idup. Pia deko tuai rumah Bundan berani tuai rumah Bundan tu. Nyadi pemai kita mah ku tunggal enti jaku bela udah munyi nya. Pia deh ko sida iya tadi bela besaut ke nya magang tang saut sida nya meda rumah ke ngemayai nya udah tilik sida ari atas. Enda entu amat enda enda entu nyengala amat enda entu nyengala au meh saut. Enti ita pandak tauka bisi ngelima belah pintu sepuluh pintu baka nya tadi. Laba aku nadai nunggal saut sida tu. Nya nyu mayuh ke nunggal-nunggal. Kenu ko. Nyadi maya nya tuai rumah Bundan enggau tuai rumah Rumpang udah nemu reti saut sida ke baka nya deh. Tak enda entu baka sida ke nurun suba. Neh. Ti nurun suba bela kerah-kerah magang bela ka ngiga utai ke laban. Tang menyudah meda pemanjai rumah munsuh. Sida saut sida iya nyu kendul-kendul. Kenu ku cherita. Nyadi tuai rumah Bundan ke nyebut jaku nya tadi pan iya nya ka ninga tebah orang nyin. Enti orang nyin bisi ngemai enda nyadi kenu ko. Iya nya kai antu ka agi enda nyadi. Tang iya malu enti iya nyebut jaku ngemai enda nyadi. Nya kebuah nyebut utai munyi nya enggai ke kumbai orang takut. Tang ati dia endang sigi enggai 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 pia deh ku ati nya peda deh. Kitai sigi ukai raja berani bekeni deh. Utai ke sebut tarik amat tang nya sebut ba mulut ati iya lain. Nya. Nyadi kenu ku cherita laban bela ngembuan ati ke malu pajak ke aja. Sida nya tadi. Nyadi berunding meh sida iya laban rumah tu ke panjai kitai enda tau enda ngena penemu ke betul baum dulu kitai sebedau kitai nyerang rumah nya. Enda entu alah dep pelita baka nya. Laban kitai nemu rumah ngemanjai nya tentu mensia dia chukup mayuh. Enti kitai silap kitai dipelampat ke orang enda pulai kitai. Pia deh ko sida iya nyadi kitai ngaga aum manah-manah. Nyadi enti ulih tak siti rumah peh siti aja delaban kitai. Ni engka ulih kitai. Nyadi udah meh siti rumah nya. Ngelaban kitai. Anti orang nyu balat enda begau, kitai anang bantih-antih agi. Sama ngerari kediri, ngidup kediri. Sapa kitai ke ulih ngerari kediri ngambi ke bisi ngemai berita. Pia deh ko tuai rumah rumpang madah ke sida iya. Nyadi setuju magang sida betul meh aum nya. Pia deh ko anti beketo. Laban rumah nya panjai. Asal kitai udah bedengah ka sigi dua igi lari aja. Iya sigi enda alah tembu ke nya. Pia deh ko sida iya meda utai ke ngemanjai nya. Amat eh. Aku enti enggau dia baka nya mah aku. Pama aku udah bulih sigi enda madah ke orang aku. Lari mah aku. Anang anang empai bulih udah lari ne pia eh. Bisi kita baka nya pelaba aku. Empai bulih udah lari. Neh anang anu au. Tu semina jaku kitai aja. Nyadi kenu ko cherita. Sida ke baum dia laban ke ari bukit sida ke meda ne tadi betul aum sida iya maya ke patut sida iya ka ngalah ke rumah siti aja nyadi bela enti bela udah bulih sida iya ka ngelari kediri. Sida enggai megau nunu ke rumah nya enti tunu tentu rumah seberai lalu dani lagi pia deh ko ke engka ulih sida iya bela niki lalu ngambi ungkup diri lalu bela lari uhh baka nya ko. Gaya sida tu kenu ku cherita. Utai ke dikaum ke sida iya. Nyadi sida iya nurun ngenyemak kediri ngagai rumah nya ngambi kena entu lelak enda meh bejalai enti nyau agi jauh. Laban nya tilik ari bukit reti nya agi jauh nya. Nyadi enda jauh ari rumah nya sida iya lalu ngaga langkau pemasuh kenu ko. Tang semua sida ke dia sigi enggai ngidup api enda sida berani ngidup api. Laban kebuah enda berani ngidup api nemu munsuh. Nya udah semak agi orang nya mayuh. Ukai tu ulih tangkup-tangkup baka nya. Ngena chara enchuri aja nangkup orang nya kiya. Pia deh ko. Nyadi kenu ko cherita maya nya betul nganti hari ke chukup maya ke chukup enu sida mansang. Nyadi endang baka selama sida sigi nyelinting orang ke tinduk. Nyadi maya orang ke tinduk kenu ko sida iya lalu ngalah ke rumah. Siti dulu. Kenu ko cherita rumah Sutap ke dalah sida tu. Maya sida iya ke niki ngagai rumah Sutap ke iya, sida tu tadi betul amat orang sigi amat udah tinduk. Enda nemu maya nya. Tak betul maya orang ke tinduk nya, sida tu tadi lalu bagi magi diri deh siko. Ba ruai siti nyadi 2 3 iku ba ruai siti tak betul amat bisi orang ke tinduk deruai kenu ko. Iya ke benasib meh nya. Nyadi ke nadai orang tinduk deruai sida lalu numpu pintu orang nya tumpu sida iya pintu kenu ko cherita sida lalu ngalah ke orang ba bilik nya udah bulih lalu terjun udah bulih terjun. Pia mega sida ke meda orang ke tinduk deruai enda numpu pintu laban bisi orang ke tinduk deruai enta lalu entum sida enggau sangkuh lalu pun. Tetak sida pala sida lalu ngerari kediri. Nyadi pia mega orang ke nyuk setak ke nya jauh agi. Laban nya meh orang ke ba ruai nya tadi deh amat udah mati laban sida iya. Orang ke nyu kulu agi nyu ninga pintu bekedegum tumpu sida iya. Nyu dulu orang nya angkat. Ari nya orang nya nemu bisi munsuh ngachau rumah sida kiya tang orang ba kilik tadi udah. Mayuh udah mati. Nyadi kenu ku cherita sida nya perlu manjung. Manjung madah ke munsuh bisi niki rumah. Nyadi rumah nya laban ke panjai lalu begau magang kenu ko. Nyadi bala sida tuai rumah Bundan enggau tuai rumah Rumpang nya tadi iya ke udah bulih udah ngerari kediri. Nyadi iya ke empai bulih pan ninga orang nya nyu manjung semua sida pan ngelari kediri. Tang taja sida iya ngelari kediri bisi ke sida enda sempat rari lebuh maya sida ke benung numpu pintu lalu tama ke bilik. Ku jaku ka ngelaban orang ba bilik nya, tang orang ari bilik sepiak nyudah datai mantu kia, sida iya pen mayuh mati dia, kenu ku dengah orang. Mayuh sida iya tinggal. Nyadi sida ke pulai pan nyau ka bebagi dua sida iya. Pulai ngemayuh nya, iya ke tinggal pan lebih kurang baka nya nya, kenu ku cherita dengah bala munsuh ke dia nya. Nyadi nama sida ke ngerari kediri tang bala sida tuai rumah Bundan enggau tuai rumah Rumpang tadi. Ke rumah sida nya sigi agi bisi laban nya sigi ke dulu tadi ne udah bulih sida lalu ari ba nitih kaum amat nitih kaum nadai ka besaup sapa bulih rari bulih rari pia deko sigi enda lah laban enda lah punas ke rumah nya laban nya panjai pia deko sida tadi ha nyadi sida ke udah nyampau sida tu ke bulih deh bala sida melintang bisi bulih kenu cerita sida gaung sidu ungan bisi bulih magang sida. Mayuh sida serumah pia mega orang ke rumah Rumpang tu. Mayuh udah bisi dengah deh. Sida iya pan lalu ngerari kediri magang nya. Nyadi sida ke mati tinggal dia. Nyu begau orang rumah nya. Orang ke rumah Wan pan lalu ngesah ke iya tang nama utai ke nesah agi deh. Munsuh iya ke tinggal dia udah mati magang. Nyadi sida ke ngelari kediri. Kenu ke cherita laban hari ke malam nadai meh sida tu ulih ngagai ukai nya bisi dipeda orang ke rari ni aja meh sengapa dujok. Ngela kitai ngelari kediri enggai ke ulih orang ne pia eh. Tang sida udah naban kepala. Sida nyu kiruh mega laban bala sida ke mayuh mati ba rumah nya ari nya sida enda ngagai munsuh. Sida iya endang sigi sigi ka nyerang ngagai rumah munsuh tu. Sida tang empai diatu tang bala sida rumah Bundan enggau rumah Rumpang nya udah dulu nyerang sida kia. Taja pan sida tu enda mujur kira enda mujur. Rumah enda entu alih alah sida iya. Tang bisi sida ngemai pala, bala sida bisi tinggal. Nyadi ari penyau tawas, jam kitai nyau tawas peninga nyadi cherita ini kitai jentang ba tusun ketujuh leka ka aku naka tu. Nyadi tusun kelapan dinga kitai baru bekeni pendiau munsuh tauka pendiau sida tu ke ngelari kediri udah bulih pala tadi. Ba tusun ke ka datai tu ila. Ila meh kitai ninga iya au. Aku empai nyebut kita. Degagai munsuh kena sida tu ila. Nyadi ba tusun kelapan kitai ninga iya. Peninga kena ku ngujung jaku aku. Endang baka ke ngelama tu aku minta bala kita ke bedau subscribe. Au subscribe kita au ngagai Panggau Pengingat Channel ngambi kitai bela bekunsi ke cherita munyi ke dikenatai ke aku ngagai kita. Share au ngambi bisi agi mayuh agi ke orang ke sama enggau kitai duduk ditu. Nyadi, nya meh ke peransang aku becherita ke kita. Pemayuh kita ke dipeda aku duduk ditu. Enti nadai mayuh kita duduk ba ruai aku dia, nadai ke peransang aku. Nyu lembau meh aku becherita. Ha, nya kebuah aku meransang kita share ngagai bala kaban, bala bakih ngambi sama bekunsi ke cherita ke munyi ke kenataika aku ngagai kita sekali tu. Ha, nya aja ari aku. Terima kasih. Arap kita mujur dalam semua pengawa. Tuhan merekat kitai semua. Terima kasih.